Huria ni Tuhan na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, tapasada roha dohot pingkiranta laho tumangihon hata ni Tuhan di bagasan partingkian on. Martangiang hita. Debata Jahowa, Debata Amanami, tongtong hami Tuhan mandok mauliate tu Ho. Di sude denggan ni basam, asi ni roham na tongtong mandongani ngolunami. Jala di bagasan tingki on Tuhan, na naeng taruli hami marhite-hite hatam, Tondim Parbadia na manuntui hami, asa tung mangantusi hami di hatam. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Damang dainang, hata ni Tuhan na laho patoguhon haporseaonta di bagasan tingki on dienet ma i sian buku Parpsalmen bindu 19, mamungka ma i sian ayat 8 ro di ayat 15. On do hata ni Tuhan. Sun denggan do patik ni Jahowa tao sipasabam roha. Sintong do panindangion ni Jahowa, dipabisuk do na tobuk marroha. Tigor do patik ni Jahowa angka sipalas roha, pita do patik ni Jahowa, dipatiur do parnidaan. Pita ni parsombaon tu Jahowa do na hot tongtong. Hasintongan do angka uhum ni Jahowa, tigor do sudena. Umarga do angka i sian mas dohot sian sere, palangki na godang situtu. Tumonggi do angka i sian situak ni loba dohot tanggule. Naposom pe dapotan sipaingot do hinorhon ni, godang do upa ni mangaradoti angka i. Tung ise ma umboto angka haliluon, sai sesa ma dohot dosa angka na so huboto. Palua ma luhut naposom sian angka haginjangon ni roha, asa unang ahu dirajai. Disi pe asa lias jala bontor ahu sian pangalaosion na godang i. On pe, sai lomo ma roham di angka hata ni pamanganki, dohot di pangkataion ni rohangki tu jolo ni bohim. Ale Jahowa partanobatuanku, dohot siluluhononku ahu. I do sahatna. Di hita saluhutna angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, tontu mallobot do tarontok molo markareta hita, adong tabereng razia, hape ndang pake helm hita. Pasti tarontokhon hita. Boasa tarontokhon hita? Alana taboto angka hasalaan, alana taboto naung malanggar aturan hita. Alai molo adong jolma, amang inang, ndang tarontokhon mamereng polisi na razia nang pe na pake helm ibana, berarti naung jotjot do ibana sala. Na di hita saluhutna angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, tontu di bagasan parngoluon siganup ari, godang do ruhut, godang do aturan, godang do angka undang-undang na dibaen negaranta on, na dibaen i ma patik ni Debata manang Bibelta, dohot angka undang-undang di parsahutaon. Jala sasintongna angka undang-undang, angka aturan, angka patik na masa di bagasan parngoluon siganup halak, ndada tujuanna naeng manguhum. Alai asa tung mardalan do parngoluon ni jolma i, hombar tu ruhut asa denggan, asa uli, asa unang tubu angka parbadaan, asa unang tubu marlomo-lomo di bagasan parngoluon. Alai godang do nang hita mangkasogohon angka aturan. Holan aturan, holan aturan. Jotjot do i ma tadok i di bagasan parngoluonta. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di bagasan turpuk jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, Dihajongjongkon parpsalmen i ma si Raja Daud do soal haulion ni patik ni Debata. Dirajumi si Raja Daud do patik ni Debata mambaen ngoluna denggan, mambaen ngoluna tigor, jala mamasumasu angka ngoluna. Alani i do umbahen na didok ibana di bagasan ayat paualuhon di turpuk jamita on, sun denggan do patik ni Jahowa tau sipasabam roha, sintong do panindangion ni Jahowa, dipabisuk do na tobuk marroha. Tigor do patik ni Jahowa angka sipalas roha. Pita do patik ni Jahowa, dipatiur do parnidaan. Dia menyadari bahwa hukum, ketetapan, perintah Tuhan sesungguhnya itu memberikan kesejahteraan yang begitu luar biasa ke dalam kehidupannya. Ndang marungutungut ibana di bagasan patik i. Alai justru berusaha do i ma si Raja Daud asa tongtong hot ngoluna, asa tongtong ibana mardalan di bagasan patik ni Debata. Patik i ndang maralo tu roha dohot pingkiranna, alai justru patik i diulahon ibana, dihaporseai ibana, diparhatutu ibana manjamothon ngoluna asa unang sarombang dohot portibi on. Manjamothon ngoluna asa tongtong ibana mardalan di bagasan lomo ni roha ni Debata. Maka dia mempersaksikan di bagasan ayat pasapuluhon pe, pita do, pita ni parsomba tu Jahowa do na hot tongtong. Hasintongan do angka uhum ni Jahowa, tigor do sudena. Umarga do angka i sian mas dohot sian sere. Ini yang paling luar biasa. Patik ni Jahowa, hata ni Jahowa, umarga sian sere. Hape sonari on amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Godang do jolma, holan ala na mangalului angka sere, angka sihumisik, dilanggar angka aturan. Fakta do angka realita, amang, tabereng do sonari on angka na korupsi, angka petinggi-petinggi. Kenapa mereka sampai korupsi? Kenapa mereka sampai menghalalkan segala cara? Kenapa mereka sampai melanggar aturan? Yaitu untuk mencari kekayaan. Holan ala na mangalului angka sere. Hape didok i ma parpsalmen, umarga do patik ni Debata i sian sere, sian mas dohot sian sere. Na godang jadi tumonggi do didokkon angka i sian situak ni loba. Maka kalau ada ditanyakan, aha ma na tumonggi? Aturan ni Debata, ruhut ni Debata. Kenapa dia sampai bisa mengatakan itu? Alana dihaporseai ibana patik ni Debata i gabe penuntun kehidupannya, manang manjamothon ngoluna, asa gabe dijalo ibana angka hinauli, hinadenggan, pasupasu ni Debata. Pasupasu ni Debata gabe partohap ibana di harajaon ni Debata. Gabe partohap ibana di ngolu saleleng ni lelengna. Maka untuk apa dunia ini? Untuk apa emas, kekayaan, dan lain sebagainya? Kalau itu membuat nyawa kita hilang. Kalau kita menjadi jauh daripada Tuhan, alai parpsalmen ndang i. Di hangoluan ibana, diharingkothon ibana, asa tongtong ibana mangolu di angka patik na nilehon ni Debata di bagasan parngoluonna. I do umbahen didok ibana, umarga do angka i sian mas dohot sian sere, tumonggi sian situak ni loba dohot tanggule. Jala di bagasan ayat 12 didok ibana muse, naposom pe dapotan sipaingot do hinorhon i, godang do upa ni na mangaradoti angka i. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Godang do memang jolma malanggar angka aturan, gabe boi mamora. Alai molo i ma malanggar aturan ni Debata, cepat atau lambat, sega do ngoluna. Maka apa yang boleh kita lihat di dalam kebenaran firman ini juga? Didok ibana do muse nang, tu ise ma huboto angka haleluon, sai sesa ma dohot sude angka dosangku. Palua ma huhut naposom on. Jadi dirajumi ibana do muse nang, godang dope angka patik na dilanggar ibana. Makana dipangido ibana asa didongani Debata, diondihon Debata, jala dipatuduhon Debata angka dalanna, asa marpamuati roha ni Debata di angka pangalaosionna na salaon. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di bagasan jamita on adong piga-piga hal na ingkon i ma sirajumanta laho pahothon i ma haporseaonta. Na parjolo, halak jolma na porsea i ma tu Debata di hangoluan patik ni Debata. Tasulingkit do amang inang ngolunta ganup marsada-sada. Di bagasan ngolunta siganup ari, boha do parngoluonta? Sadia godang do patik ni Debata na terlanggar. Tapi lewat firman Tuhan ini kita mau diajak asa tongtong hot ngolunta di bagasan patik ni Debata. Molo porsea hita, berarti taulahon patik ni Debata. Mangula patik ni Debata berarti mangula lomo ni roha ni Debata. Patik ni Debata na nidokna ndada holan patik na sampulu sambing. Alai patik ni Debata na nidokna lomo ni roha ni Debata, holong ni roha ni Debata naung dilehon tu hita marhite-hite Jesus Kristus, ingkon tahilala, ingkon tajangkon, jala ingkon taulahon. Maka orang yang percaya, dia tidak akan pernah anti terhadap aturan dan peraturan. Tetapi orang yang percaya di dalam Tuhan, ingkon i ma dihalomohon do angka aturan di negara on. Dipake pikiranna, dipake hadirionna, dipake ngoluna siganup ari. Asa unang maralo tu uhum ni Debata dohot tu uhum na adong di negara on. Na paduahon damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di bagasan hata ni Tuhan on, naeng diajarhon tu hita ganup marsada-sada. Jolma na porsea ingkon mangaradoti dalan dohot padan ni Debata. Jadi na siradotanta amang inang ndang holan ngolunta sambing. Ndang holan i ma artanta sambing. Alai siradotanta i ma angka patik ni Debata. Maka kita mau diajak supaya benar-benar hidup kita di dalam Kristus itu tidak lagi memikirkan soal harta dunia ini saja, tetapi lebih memikirkan soal i ma lomo ni roha ni Debata. Tasungkun ma na di bagasan ngolunta. Boha do ngolunta siganup ari? Nunga sarombang dohot lomo ni roha ni Debata manang daong? Boha do ngolunta siganup ari? Nunga patuduhon angka lomo ni roha ni Debata? Molo parpsalmen didok ibana, ummarga patik ni Debata i. Sesere. Maka jangan lagi di dalam kehidupan kita, kita melakukan pelanggaran-pelanggaran demi mendapatkan jabatan ma on, demi mendapatkan i ma kedudukan ma on, demi mendapatkan angka sihumisik ma on. Jangan jual kebenaran itu, aturan Tuhan itu, demi mendapatkan yang kau inginkan di dalam dunia ini. So tung sega hita amang inang. Na parpudi sahali damang dainang, adong ma i ma sahalak parkobun sayur, parkobun sayur. Di sada tingki diradoti ibana ma sude nang angka kobun sayur on. Bagak. Alai kobun sayur on di pudi ni jabuna do, sekitar 50 meter do i ma sian jabuna. Alai dibaen ibana do tali sian jabuna on sahat i ma tu kobun i ma sayur on. Sada tingki adong ma ro panuhor. Naeng manuhor i ma sayurna. Dituhor, dilean. Baru disungkun i ma panuhor on ma ibana. Boasa pola among bahenonmu tali sian jabum sampe i ma tu kobun sayur on, hape so alai didaona. Aha ma didokkon i ma parkobun sayur, asa naung lilu ahu. Boasa boi lilu? Didokkon i ma panuhor on ma. Olo do sipata iba lilu. Jadi molo hubaen songon on ndang olo lilu. Nah, di sada tingki musim salju ma. Musim salju ma di luat di nasida. Sude nang angka kobun sayur on tertutup ma. Jadi ro ma muse panuhor on. Naeng manuhor sayur. Dok ma, ba di dia do kobun sayurmi, amang? Aha ma didokkon i ma amanta i? Bereng ma torus lurus sian tali on, disi ma kobun sayurhi. Jadi tali on do mambahen asa unang lilu ahu. Asa huboto di dia do letong kobun sayurhu, nang pe ditutupi angka salju ibana ninna. Nah, damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Nah, hita pe di bagasan parngoluon ingkon songon i do sasintongna. Maka sian ilustrasi i naeng dipaingot tu hita, patik ni Debata i do mangarahon sude angka ngolunta. Molo tung pe ro badai salju, ro angka sitaonon, ro angka na so hita halomohon, ro angka i masiragam hamaolon, alai molo i ma tatiop do padan ni Debata, patik ni Debata, hata ni Debata i, ndang gabe lilu hita, ndang gabe talu hita, ndang gabe sumurut haporseaonta, alana patik ni Debata i tongtong mangarahon ngolunta, asa tongtong hot di bagasan lomo ni roha ni Debata. Patik ni Debata, hata ni Debata mambahen hita tongtong mangolu di bagasan hatigoran, tongtong marsihohot di bagasan lomo ni roha ni Debata, tongtong hita dijagahon Debata, nang pe godang angka hasusaan na masa di bagasan ngolunta siganup ari. Amen. Martangiang hita. Huparhatutu hami do tutu hatami Tuhan gabe patik na arga di bagasan ngolunami. Alani i Tuhan, ajari hami asa hot torus di bagasan hatami. Hatami do gabe bohalnami di bagasan ngolunami. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita damang dainang, Tuhan mangaramoti.